Туймазы районы Мәтәү Тамаҡ ауылында Миниһан Мөхәммәт ҡыҙы менән Мирсәйет Зәйҙулла улының икенсе балалары булып беҙҙең атайыбыҙ Вальмир Мирсәйет улы Ғарифуллин 1966 йылдың 19 октябрендә донъяға килә тип башлана сираттағы хат. Бала саҡтан бик сос булып үҫә. Егет ҡорона етеп, армия сафтарында хеҙмәт итеп ҡайтҡас, водитель булып эшкә урынлаша. 1989 йылда Иглин районы Оло Ҡарамалы ауылы ҡыҙы Светлана Нурсолтан ҡыҙы менән ғаилә ҡороп, матур ғына йәшәп алып китәләр. Бер-бер артлы ике балалары донъяға килә. 1990 йылда Орджоникидзе районы участковыйы булып тәғәйенләнә. Һуңғараҡ командир дәрәжәһенә тиклем күтәрелә. 2008 йылдан хаҡлы ялда. Ҡыҙы Эльза атаһы юлын һайланы, полиция. Улдары Алмаз УМПОла эшләп йөрөй. Атай, һинең тормошоң, намыҫлы хеҙмәтең, изгелегең күптәргә өлгө булырлыҡ. Ә беҙгә, балаларыңа матур, лайыҡлы тәрбиә бирҙең. Кешеләрҙе ихтирам итергә, яратырға һәм тормошта үҙ урыныбыҙҙы табырға өйрәткәнең өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Атай, ҡәҙерлебеҙ беҙҙең. Һине юбилейың уңайынан ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Тормош тик ҡыуаныстар, бәхет-шатлыҡтар ғына килтерһен. Әсәйебеҙ менән бергә алтын юбилейығыҙҙы байрам итергә лә яҙһын. Ҡәҙерлебеҙ, беҙ бәхетле ерҙә һин барҙа. Фәрештәләр ҡунһын иңдәреңә, тыуған көнөң менән ҡотларға. Төрлө саҡты күргәнһеңдер, атай, йөрәгеңдә күптер яра ла. Кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып, оҙаҡ йәшә беҙҙең арала. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только в раз в году. Иң изге теләктәр менән ҡатының Светлана, ҡыҙың Эльза, кейәүең Илнур, улың Алмаз, ейәндәрең Вилена һәм Артур. Шелтәләп үҫтермәҙең, җил яңгыр тейҙермәҙең. Әтиле булып үҫкәнгә ҡыйынлыҡлар күрмәҙем. Яҡлаушым бар, саҡлаушым бар, тәрәзәбеҙҙең утын. Ҡайтыр юллар өҙөк түгел, әтиле туған йортом. Бәйрәмеңдә иң ҙур бүләк, җыр алып ҡайтып барам. Сине ҡотлап, сине ҙурлап, синең ҡәҙерле балаң. Ауырлыҡсыз үҫһеннәр дип, беҙ дип янды йөрәгең. Иртә таңнан ҡараңғыға беҙ дип талды беләгең. Яҡлаушым бар, саҡлаушым бар, тәрәзәбеҙҙең утын. Ҡайтыр юллар өҙөк түгел, әтиле туған йортом. Бәйрәмеңдә иң ҙур бүләк, җыр алып ҡайтып барам. Сине ҡотлап, сине ҙурлап, синең ҡәҙерле балаң. Ышанычым син дидең, озатып ҙур юлларға, өмөтөңдө аҡлауымына салам моңло җырларга. Яклаучым бар, саклаучым Кайтыр юллар өзек түгел, әтиле туган йортым. Бәйрәмеңдә иң зур бүләк, җыр алып кайтып барам. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле балаң. Яклаучым бар, саклаучым бар, тәрәзә безнең утын. Кайтыр юллар өзек түгел, әтиле туган йортым. Бәйрәмеңдә иң зур бүләк, җыр алып кайтып барам. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле балаң. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле